Pan fi farw Edrica Huws 8 mlynedd yn ôl, roedd ei gwaith clytswaith yn fwy adnabyddus yn Ffrainc a Siapan nag yma yng Nghymru. Ond rwan, diolch i lyfr ac arddangosfa newydd, mae pethau yn dechrau newid. Roedd Edrica'n hanu o Lundan ymwreiddiol, lle aeth i astudio yng Ngholeg Celf, Chelsea. Wedyn mi aeth i'r Coleg Celf Brenhinol a chyfarfod ei gŵr, y pensaer a'r artist o Fôn, Richard Huws. Oedd i wedi bod yn byw yn Talwrn o 1939 ymlaen ac oedd i wedi magu 5 o blant. Oedd bywyd yn eitha cyntefig amser rhyfel. Dwi ddim yn credu fod i wedi ceisio gwneud unrhyw waith celf yn y cyfnod yna o gwbl. Ond mae rhaid bod i wedi meithrin syniadau am beth fyddai hi'n wneud pan fyddai hi'n cael cyfle, pan fydda plant wedi gwasgaru. Ac da ni'n gwybod erbyn hyn bod i wedi dechrau hel defnydd gyda syniad o wneud rhyw fath o glytwaith ymhen amser. Oedd pawb yn safio defnydd pryd hynny. Oedd pawb yn safio defnydd ac oedd mam yn deud bod hi mynd i wneud clytwaith pan oedd hi'n hen wraig. Ond toedd hyd yn oed hi hun heb dychmygu y fath o glytwaith oedd hi am wneud. Ar ôl iddi dechrau llun gyntaf un, os ydych chi'n sbio ar y cwngol dde yn y gwylod, byddwch chi'n gweld na jyst clytwaith cyffredin ydi o. Dyna sut nath hi cychwyno. A tra oedd hi'n neud o, mi ddododd hi wrth ei hun, o, tydi hwn ddim yn ddiddorol. This is boring, ddododd hi wrth ei hun. A dyna nath hi gael y syniad o wneud y fath o gwaith mae hi wedi'i wneud. Mi gymerodd hi flwyddyn i wneud y darlun gyntaf yna. Ond erbyn y diwedd, y 5 llun ola nath hi, mi nath hi nhw mewn 9 wythnos, 5 llun mewn 9 wythnos. A hi tha'n 91. Mae'r 5 darn o waith ynghyd â hanner cant o weithiau eraill o'r 168 darn a greuwyd gan Edrica wedi cael ei harddangos yn ddiweddar yn Llangefni a Chaergybi. Ac mae'r lyfr arbennig Clytweithiau Edrica Huws wedi gyhoeddi i gyd fynd ar arddangosfa. Wrth gerdded i mi ani arddangosfa a'i gwaith a gweld y lluniau o bellter o ryw 15 llath i ffwr, mae'n edrych fel tasyn nhw'n meintiadau. Byddai llawer un yn dweud ar ei llw mae peintiadau oedden nhw, dwi'n siŵr. Ond wrth fynd yn nes, da chi'n sylweddoli beth yw natur y cyfansoddiad. Mae wedi cyfansoddi o ddarn o ddefnydd ma nhw. Ac wrth fynd yn agos-agos, mae'r holl lun yn datgymalu. Dim ond rhyw glytwaith heb bod unrhyw lun yn eglur o gwbl sydd o'ch blaen chi. Oeddan ni gyd yn casglu defnydd i roi iddi hi ac oedd fy ffrindiau fi yn Japan yn dod â llwythio defnydd i mi. Oedd mam yn sbio ar y defnydd. Dim ond degfed ohono oedd hi'n dewis. Oedd hi'n gwybod ar unwaith os oedd hi eisiau fo'n ebeidio. Oedd hi'n cael pleser mawr allan o gael trefn allan o chaos. Oedd hi'n dechrau yn y canol ac oedd hi'n pinio'r darn o bach. Oedd hi'n sbio arnyn nhw o bell ac oedd hi'n newid o dipyn bach. Wedyn oedd hi'n dechrau mynd o gwmpas, neu yr un proses, mesl dipyn. Ac ar ôl gorffan oedd hi'n smwddio fo ac yn gwnio efo'r injan gwnio rownd yr ymyl. Tôn oedd y peth pwysica, nid lliw. Gan yr impressionists oedd hi wedi dysgu. Oedd hi wedi dysgu ganddyn nhw i beidio defnyddio darno o lliwiau plaen. Cael lliwiau wedi torri fyny bob amser. Ac os edrychwch chi ar ei gweithiau hi, mae bob amser yn glynu wrth yr egwyddor hwnna. Mi gath hi gydnabyddiaeth am ei gwaith yn
Ffrainc ac yn Japan tra oedden ni fyw oherwydd bod hi wedi cynnal arddangosfeydd llwyddiannus iawn yn y ddwy wlad yna, yn enwedig felly yn Japan. Ond chaeth hi ddim cydnabyddiaeth eang iawn tan ar ôl iddi farw. Ac oherwydd arddangos rhai ei gweithiau mewn arddangosfa gydwladol yn Japan, daeth y byd cwltio I sylweddoli bod yna waith arbennig iawn yma. Ac ers hynny, mae wedi dod yn fyd enwog, dwi'n meddwl, yn y cylchoedd hynny. Mi oedd yna bedwar arddangosfa yn Japan, ond y trydydd arddangosfa oedd yr ola lle oedd yna waith I werthu, a mi werthwyd y cwbl. Ac mae'r gyfrol clytweithiau Edrica Huws sy wedi olygu gan ei mab Daniel ar gael ar hyn o bryd. Mae'n agor o wybodaeth ar ein gwefan fel arfer.